Se está. Sí, quedó.
pasó con todos los chips por acá? Sí, yo le saqué el contador de vuelta. Lo apunto así entonces, Juli. Por cerca. ¿Esto ya está prendido? Vienen de allá para acá. Ustedes se ponen acá. Y quería las cocatas para allá. Pónganse acá. Las cocatas tienen que ir para allá, no para allá. Para allá tiene que ser porque la foto de llegada es de acá. Por eso. La foto cuando llega el corredor, le sacan la foto de acá para allá. Modelo masculino. No mirá que era salir. Para todos aquellos que están preguntando, los chipá calentitos, ricos y variados, de forma y tamaño, riquísimos todos ellos, están en los primeros puestos de los gastronómicos. Los puestos gastronómicos están aquí en los primeros lugares, aquí cerca de lo que es el centro cultural. No aquí, es para que lo tengan en cuenta. ¿Te viniste ganando hasta acá? No, te puedo creer. Bueno, allá, mirá. Allá en la punta. Los chipá más ricos de la zona norte de San Juan. Vamos a mencionar también que este es un evento cardio asistido. Tenemos desfibrilador, con todo lo que corresponde al cuidado. Ya estamos con el arco preparado, me decían 20 minutos aproximadamente. Esta rodaría de llegar el más rápido. O la más rápida, ¿no? En un ratito más lo vamos a estar recibiendo. Y esto se fue de uno. Ya está filmando, ¿no? El ratito más el título de 5K. Las medallas. Preparadísimos ya con las medallas. Porque llegan de allá para acá. Está bien, sí, yo miraba para allá. No, yo sé por qué no fui ahí como quería vos. Queda por flor. ¿Cómo vienen los competidores? Hoy en un ratito vamos a tener a lo de 5K, ¿no? ¿Cuánto más o menos resulta el cálculo? ¿En 5 minutos? Y lo más rápido del día más o menos van a estar llegando también, ¿no? Por ahí.
nosotros hacemos la morfación, acá estamos comiendo unos ricos chipá que nos trajeron del CAP, de la sala. Está ubicado acá donde comienzan todos los puestos. En el recorrido La Botella. Chipá, pastelitos. ¿La que viene? Yo no me avisé, ¿sabes? Que yo ya saqué colorada. Ya no me deja mi hermano. Él no tiene color. Bidón. Bueno, lo demás es bidón. Bueno, para la Técnicamente en 2 minutos está llegando. Ay, mire. Ahí se viene. Ahí viene, ahí viene, ahí viene. De los 5 de los 10K. 5, 5. De los 5, 5K. 5. Estamos en la duda si de nivel 5, pero vamos a recibir el lugar, a ver, con todas las ganas. No, no. 271. 271. 271 de 5. 226 ahora. El quinto, ¿no? Sí, vamos. El aplauso para él. Primer dama. Ya han notado como 10. ¿Cuál? La primera de las El damas. 276. 226. ¡Vamos! Con la primera de las damas. ¡El número! 294. ¡Bien, bien! De 5 cabezas. Lorena Fernández. Un aplauso para ella. 208 también. Para la que nos acompaña hoy. Así acercándose para cruzar la meta. Vamos, 223. 5K. Ese chico se equivocó. Era de 10. La base que era con él. Hasta el momento todas las competidoras que llegaron son de 5K.
240 que viene llegando. Aplauso para él. ¿Estás corriendo con el termo con eso? ¿Ya lo corregiste? Sí, así, cuando tiramos la clasificación. Yo lo había descalificado. Yo también. Otra de las chicas que viene. Están llegando todos los de 5K, estamos todos a la espera de los 10K que ya estamos casi en tiempo. 219. Un aplauso para ella. Ahí viene más, ahí viene más. De los 5K, ¿no? Mira qué linda salida que miraste, ¿eh? Corriste de laboratorio y ahora cuidar el perro. Ahí viene el siguiente competidor. ¡280! ¡Fuerte el aplauso para recibirlo! ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Últimos metros! De 5K, señor. El primero de 10 viene con un auto grande. No, creo que es un Meari que... Ahí viene los últimos metros. Mira el sprint. 309, mira el sprint que se mandó. Fuerte el aplauso para ella. Y ahí viene el 215. Vamos que son los últimos metros. Muy bien. El más chiquitito que ahora. 202. 194. Y el número que va atrás. Número. A ver, naranja, número. 291. ¡Vamos, Negrita! 189 también llegando. Fuerte el aplauso para ella. Estamos en los 5K. El 252 acercándose, vamos que no podés. Los últimos metros. 292. Y ahí si no lo vemos, ¿eh? Número. Vamos, vamos. 319. 205 ahora acercándose. 304 acercándose ahí, vamos. Últimos metros, dale que más. Y el 7
pasos en la llegada. 193 acercándose ahora. ¡Vamos, Marcel! ¡Dale! Muy bien. Vamos, Marcelo. 229 acercándose ahora. Seguimos esperando, debe estar por llegar ya el ganador de los 10K. Mientras tanto recibimos a los corredores del 5K, 265. ¡Vamos! Nuestra llegada. ¡Bien! ¡Qué sprint que mataste! Impresionante. Número. No tiene. No. 317, 207. Fuerte el aplauso para ellos, vamos. Vamos que son los últimos metros, 2.95. El aplauso para ella para recibirla. Vamos que tenemos varios acá, Número adelante, número. adelante. 262. Bien, bien. 216. 231, dale. Muy bien. 218, también 250. Fuerte el aplauso. 217. 200. ¡Vamos, Bauti! Número. Ahora te digo. Número. 2.95 está en 10K. 258. Y 295. Ahora te digo. Un aplauso para ellas. 2.95 está en 10K. 2.95 como 10K. ¿Quién era el 2.95? ¿Qué le hago? Bien, recibimos al 201. Vamos, dale, Cris. Vamos, Cristina. Pasar a 5K, la 2. El 318 se acerca ahora. Ya nos falta poquito para que lleguen los 10K. Vamos, 318. 195 sumándose ahora. Y después del procedimiento que hizo, bailó con todo el ritmo, con toda la gana, mirá. Y terminó los 5K. 298 y 260. Ahí avanza el 260. 298, una vez ahí llegando. Fuerte el aplauso para recibirla. 196 se acerca en este momento. Para la llegada. 196. Y el 228 también. ¡Vamos! Venía para acá. Te viste. Gracias a los corredores de campana que he tenido, Muy bien. Estamos esperando a los 10K. En un ratito más vamos a tener mientras llega el 198. Cuidado el cable, chiquito, los cables. A ver, por aquel lado. Por aquel lado. Cuidado
cables, por favor. Ahí siguen más competidores. El equipo está. ¿Qué es lo que te está? ¿Qué es lo que te desconectó? Nada. Ah, A ver qué competidor tenemos acá que está llegando de 200K. 257. cuidado los cables por allá, por favor. 202 en este momento. Dale que son los últimos metros. Un aplauso para él, para recibirlo. Vamos, campana, le gritan. 293 ahora entrando. Felicitaciones. Ahora acercándose. Un aplauso también para ella. $256 ahora. $256. 256 está como... Gracias a la gente de Innovar Deportes. En el grupo D se anotaron varios en 10. Recordamos que este es un evento cardio asistido. En un ratito más suponemos van a llegar los 10K, ¿no? Para ver si me quedo. ¿Me dejo una teoría? No. Hay que esperar. Que sea la gente que sea. Malo de ti, lo de verdad. A los que ya están acá, recordarles que durante todo el día vamos a tener actividades para valer. Durante todo el día vamos a tener actividades en el marco de la fogata Los Cardales. En un ratito más se va a inaugurar. Ya deben estar por llegar los de 10. Por primera vez se desarrolla en Los Cardales, en Santa Fe de la Cruz. Y luego, durante toda la jornada habrá actividades para niños. Y aproximadamente 20 horas vamos a estar comenzando ya con todo el show correspondiente. Ahí vienen los 10K. Ahí viene, Ahí vienen los 10K. ahí viene el primero de 10. Ahí viene el primero de 10K, señores. A prepararse para recibirlo. El aplauso de todos, quiero escucharlo todos aplaudir. ¡Vamos! ¡Gritados, gritados! ¡Llega el primero de 10K! Escobar, fuerte el aplauso para él. Ahora la mujer. Eso lo tenemos que adivinar. No, porque primera verde. Ajo y agua. Ajo y agua. Que nos haga el favor. 238. También llegando a nuestra meta. ¡Vamos, vamos! ¿Qué corriste, Niño?
Ya no. Ahí viene el 300 que va ingresando en este momento. Fuerte el aplauso. Y el 224, fuerte el aplauso. No, el primero de... Ahí viene otro. El segundo de los 10K. Número adelante. Número adelante. 272. Van acercándose. Acá hay agua, chicas. El número. 278. El Centro Cultural de los Canales se está realizando la inauguración de la primera feria del libro. 279, vamos Mati. Fuerte el aplauso. El representante también. Me decía, en el Centro Cultural se está realizando la inauguración de la primera feria del libro infantil y juvenil.
Acá. Bravo. Ahí viene la segunda de 10. En el programa ese, lo modificaste vos, estadística. El nombre a la categoría, pero no me... Lo vemos. Después, Son datas dinámicas. todo el día tiene que correr. Ya la vi correr por todos lados. Pobre papá. Número 239. Número, no sé el número. 255.
Faltan 35 personas.